kostka sera białego plus śledzie, jajka i pomidory. Pojawiło się sporo komentarzy, że to niemożliwe, żebym zjadła to wszystko naraz, plus, że takie połączenie ser biały plus śledzie jest możliwe. Otóż jest możliwe, dzięki temu przez dobrych parę godzin nie czuję głodu. Zauważam taką zasadę, pilnuję białka, nie jem, nie podjadam w sensie za bardzo. Nie pilnuję białka, zamieniam się w odkurzacz jedzeniowy. Serio. Dobra, pojawiły się też prośby, żebym na wizji po prostu zjadła takie śniadanie. Nie ma problemu. To jest jedno z moich ulubionych śniadań. Serio. No tak, pomidory tak.